Moro mukuona kuseriwo actually tawapanga black and white chifukwa chano kuti madziwa YouTube malamulo YouTube sungaike moto yayi, right? Imene ndi room chipinda cha oyimba odziwika bwino ku Malawi, Ty Green. Ndithu chapya sanalongosole kuti chachitika nchani kuti mpaka na zifike kuti chapya. I guess I don't know many magetsi. Ndiyebe wadandaula kwambiri kuti waluza zinthu zambiri chifukwa manali ma personal belongings, zinthu zimene munthu ngati umakhala nazo mulomo mwako komanso amakonda kupanga spend time mukachipinda kamene kaka. Ndiyebe ndizinzona kuti zosakhala bwino koma the guy akuthokoza Mulungu chifukwa chano kuti the moment zimachitika anakuti watuluka mulumumo chifukwa kuti nayenso anakhala walichigonere ndikuti anakaphera momwemo. Mabe chachikulu chino kuti tiungoyenda kuthokoza Mulungu chifukwa moyo sungagule pamene zimene zapyazo taugula. Though zina ni my memories oti zakalekale nchani ma pictures ma photos mina uli ku America mina uli kuti nchani sometimes like that. Anyway, chachikulu we just we have to be grateful and so appreciative kuti we are still alive, kuti tidakali moyo Mulungu watisungira moyo watu. Ndi daily tizingothokoza kuti ambe Mulungu thank you for the life, right? Ziko mukwambiri chifukwa cha maso angawa. Okay, I'll tell you something before, just the last one. Taizina fuso ndona kuti kodi inu parabaya munthu kukuzana kuti akufuna maso anuwo akupasana chilichonse ka gali moto ka nyumba ka chani ka ambira kwa America ka munyumba mufa kwa America koma yeyo Mungu mpasa maso anuwo ili mukhala khungu paimenanga bereke. That means kuti maso amene nawo ndodula kupasa chilichonse pa dziko lapansi. Kauna kwenda BMW ndiyo cheap. Poelekeza ndi maso athu. Kama ana tinathokozako kuti ambe Mulungu zomwe chifukwa cha maso anga seri mathokoza. Now we have to tizipanga appreciate, tizithokoza ambe kwambiri chifukwa cha mitendere yambiri imene sitingakwanise kuyiwerenga. Guys, thank you so much guys. Malawian Cameras.